Nyob zoo kwv tij, hnub peb tsuas nrog pem roob, tsuas nrog pem roob noj nceb xwb. Peb noj nceb na, noj nceb noj mov xwb tav su na. Tsuas daim no na. Puag tid lawm. Kho siab tshaj plaws. Nyob ntawm peb no mas ntuj los nag tsis tu kiag mas lam tsuag nroj xwb os. Kev noj mov kev taum feb npub. Cia kuv tuaj ntes. Riam ntej, riam ntej, riam ntej caj dab. Ha? Pw cov no ob tug ko tw nkhaus tus ko mas laus dhau noj tsis tau. Kuv maiv daws tiag kuv maiv. Noj tsis tau koj muab txhom tuaj muag lub kuv, kuv mas tsis muag na, yog noj tsis tau nqa tuaj kuv mas pab koj noj. Noj tau mas muab txhom tuaj muag lub kuv. Tus ko koj muab txog nqi yam koj tus thaum ntawd, muab txog nqi koj tsis muag tej tuag. Kuv tus ntawd 1 triệu, 1 triệu 2 koj kuv tsis muag kuv tus xim kawg tuag. Cov tus koj nqa kho koj xyoob. Ua yus nov qa tawm kws kuv nov qa yus. Dej loj tawm thiab sab. Noj qab dej. Qaib tuag mas nqa qaib mus cuab. Nej puas muaj qaib tuag? Yog tsis tuag ib chim mas tuaj zov nas nej qab tsev tuag ib tug cas. Noj nceb ces yog lawv tias txiv neej nceb, hnub no peb noj nceb. Peb mas tsis yog txiv neej yawg kiag na, noj nceb na.